Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw Paska ladaw hta e laban mali ngu na shani rai nga ai. Kanu nawku hpung gaw dai ni Good Shepherd Sunday, sagu ramma kaja poi hpe e galaw nga ga ai rai nga ai. Dai ni gaw sagu ramma kaja hte mungkan ting na shaga la ai lam a matu akyu hpyi ai nhtoi rai nga ai. Nawku hpung gaw Karai Kasang a sagu hpung a sagu ram kaja ni tai na matu shaga la hkrum ai lam hpe shadum ya ai hte, jau aya, digyen aya, ap nawng daw jau ai prat hpe shaga la ai lam ni a matu akyu hpyi na matu saw shaga nga ai. Ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan lahkawng yan hta, Karai Kasang hte Israela ni hte Hkristu a laklai ai hkuhkau lam hpe tsun dan na matu, sagu rem wa hte shi a sagu hpung a hkrang sumla hpe jai lang da nga ai. Chyum mungga daw langai gaw Pentekoste shani hta San Petru a shawng ningnan na mungga kaw na na la ai lam rai nga mali ai. Shi a ga madat ai Yuda masha ni hpe shanhte a tengman ai sagu rem wa hpe wudang hta jen da sai lam hpe shadum ya nga ai. Dai majaw, Yesu hkang da ai hte maren, Yesu a mying ningsang hta kashing kamun hkam la nna, hkrung rawt sai Yesu hpe shanhte a Madu hte hkye la Madu hku nna hkap la nna, shanhte a yubak mara raw dat kau ya ai lam hpe hkam la na matu ra nga ai. Shakawn Kungdawn ga 23 hta, anhte shi a sagu ni hpe bau maka ai, anhte ra kadawn ai lam ni hpe madi shadaw ya ai Israela a sagu ramma kaja hku nna, Karai Kasang hpe shachyen ya nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, Petru gaw nni nkri hkrum nga ai Hkristan ni hpe shanhte a sagu ramma kaja nni nkri hkrum ai mayam, Yesu a lagaw lahkam hpe hkan nang na matu, Yesu a nni nkri hkrum ai hte si hkam ai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni grau nna hkum tsup wa lu ai, ngu ai tengman ai lam hpe chye na hkam la na matu n-gun jaw nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta ga shadawn kadun lahkawng gaw Yesu hpe madun dan ai, langai ngu na gaw, shi a sagu ni hpe makawp maga ya ai hte asak hkrung lam hpe shi nan lajang ya ai, tinang hkum hpe n myit ai, lanu lahku chye ai sagu rem wa hku nna madun dan ai. Lahkawng ngu na gaw, anhte a laklai ai chyinghka, sagu lawng chyinghka hku nna, htani htana hkye hkrang la ai lam de du lu na matu rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, sagu ramma kaja hku nna, shi a sagu hpung hpe htani htana asak de woi sa wa ai hta sha n-ga, Yesu gaw shi hkum nan htani htana asak de shang wa ai chyinghka rai nga ai lam hpe madun dan nga ai. Lam madun dan ai wa, San Salvador mare hta, 1980 ning, March shata 24 ya shani, san nat ai wa gaw, sara daw kaba Oscar Romero misa hkungga nawng nga ai aten, shi hpe kalang ta gap sat kau ai. Manit loi mi daram na ai hpang, sara daw kaba Romero gaw myit mada shara hte hpring ai mungga hta, mung shawa ni hpe langai hte langai daw jau na matu tsun shadut da ai. Sara daw kaba Romero gaw dip sha hkrum nga ai shi a amyu sha ni a matu shinggyim ahkaw ahkang hpe hpyi shawn ai majaw, shi a asak gaw hkrit tsang hpa rai nga ai hpe chye nga ai. Rai tim, shi gaw zingri zingrat ai lam hpe ninghkap nna, lawt lu lam a matu shawa man hta tsun shaga nga ai. Hpyen ni shi hpe sat kau tim, shi a amyu masha ni a lapran bai rawt wa na re, nga nna kalang mi shiga dap ni hpe tsun lai wa ai. Sagu ramma kaja hte ningbaw ningla ni tai ra ai. Kaga masha ni hpe yu lanu lahku ap da hkrum ai masha shagu gaw sagu ramma rai nga ai. Dai majaw, hpung woi sara ni, kanu kawa ni, sara sara num ni, tsi sara wun ni, asuya magam gun ni, ma ni hpe bau maka ai ni yawng gaw sagu ram kaja ni rai nga ai. Anhte hpe ap da ai ni hpe tsawra ai, shanhte a matu akyu hpyi ya ai, shanhte a ngamu ngamai lam a matu anhte a aten atsam marai shaman chyeju ni hpe jai lang let, hkumhkrang hte wenyi lam hta hkrit tsang hpa lam ni kaw na makawp maga ai sagu rem kaja ni tai ra ga ai. Laksan hku nna, kanu kawa ni gaw tinang a ma ni a ntsa, shanhte a lit hpe gun hpai ai hta sadi maja let, kaja ai kasi ningli hte sharin achyin ya ai hte, Hkristan a npawt tara ni hpe sharin achyin ya ra nga ai. Sagu ramma kaja Yesu a lawng hta sagu kaja tai ra ai. Anhte a buga nawku hpung ni gaw sagu lawng ni rai nga nna, anhte a sara daw jau sara ni gaw anhte a sagu rem ni rai nga ai. Yesu gaw hkinjawng agyi rai nna, jau ni gaw kasa ni a hpang hkan ai ni rai nga ai. Hpung sara ni gaw shanhte hpe karum ai ni rai nna, hpung masha ni gaw sagu ni rai nga ai. Dai majaw, nawku hpung a sagu kaja ni hku nna, nawku hpung masha ni gaw, langai, anhte a sagu rem ni a mungga, chyum mungga sharin hpawng ni hta hpaji jaw ai ga ni hku nna, shanhte a nsen hpe madat ai hku nna hkan sa ra ai. Lahkawng, anhte a hpung woi ai jau ni jaw ya ai wenyi malu masha hpe chyoi pra ai misa hkungga hta ayan sha shang lawm ai, sakramentu ni hpe ayan hkam la ai, anhte a akyu hpyi hpawng ni, garan kachyan ai lamang ni, sasana magam bungli ni hta shang lawm ai hte hkam la ra ai. Masum, anhte a jau sara ni hpe nawku hpung a shimlum lam a matu kaja ai ningmu ni hpe jaw ya nna, shanhte a lit magam hta n-gun jaw ai, shanhte a lit magam hta n kaja ai hku n galaw ai, shing n rai, hkrat sum ai hpe mu hkrup ai shaloi, tsawra myit hte kaja ai hku hpaji jaw ai, shanhte a matu galaw ai mung akyu hpyi ya ai hku nna, jawm galaw sa wa ra ai. Mali, nawku hpung a zuphpawng, jau ginwang kata na uhpung uhpawng, sasana magam bungli ni yawng hta atsam dat shang lawm ra ga ai. Vocation ngu ai shaga la ai lam ni law wa na matu akyu hpyi ra ai. Nawku hpung gaw mungkan ting hta vocation ngu ai shaga la ai lam law wa na matu akyu hpyi ai nhtoi hta, Karai Kasang shaga la hkrum ai ni hpe sasana magam gun, jau hkinjawng aya, degen aya hte ap nawng daw jau ai prat hpe kaja ai mahtai jaw lu na matu n-gun jaw nga ai. Hkristan ni yawng gaw ndai shaga la ai lam hpe n-gun jaw na lit hpe hkam la ra ai. Langai ngu na hta, makam masham hpung masha ni gaw nawku hpung kata hta mung, dinghku kata hta mung, shaga la ai lam a matu matut manoi akyu hpyi ra ai. Lahkawng, kaja ai jau ni, degen ni, san seng ai prat hpe hkap la ai masha ni gaw, kaja ai Hkristan dinghku ni kaw na pru wa ai re majaw, Hkristan kanu kawa yawng gaw Hkristu hta kamsham ai lam hpe shani shagu sak hkrung hkawm sa ra ai. Kanu kawa ni hku nna kasi kaja madun dan ai sak hkrung lam hpe woi awn ra ai. Ma ni hte shanhte a lapran hta kaja ai hku hkuhkau lam hpe shalat ya ra ai. Masum, jau, shing n rai degen tai na matu, san seng ai prat de shang wa na matu myit lawm ai ma ni hpe kanu kawa ni hkungga la ra ai hte n-gun jaw ra ai. Kanu kawa ni gaw shanhte a ma ni hpe, shanhte a ramma ni hpe mung, nawku hpung kata na ma ni hte ramma ni a lamang ni, laban jawng, ma hpung, ramma hpung ni zawn re ai lamang ni hta atsam dat ai hte shang lawm na matu n-gun jaw ya ra ai. Yesu gaw anhte a matu kaja dik ai hta lai nna, kaga hpa mung n ra sharawng ai. Ndai lam gaw myit galu let anhte hpe rem nga ai lam a kumla hte sakse rai nga ai. Bai nna, shi a hpang jahtum na yaw shada ai lam gaw, shi anhte a matu mara ra sharawng ai hte maren, anhte a prat hpe sak hkrung na matu rai nga ai. Rai tim, anhte gaw Yesu sagu rem wa kaw na tsan mat wa nna, ndai mungkan a sagu rem ni hpe yawn hpa lata la chye nga ga ai. Dai majaw, dai ni na sagu rem wa kaja poi hta sagu rem ni tai nga ai. Wa sara byin, wa sara daw, wa jau ni hte e, Karai Kasang a matu ap nawng daw jau da ai ni a matu akyu hpyi ra ga ai. Bai nna, tinang hkum nan mung sagu kaja tai ra nga ga ai.